HOUJIK OIRAKLIBA Manipur gi Fibam Asida Meitei Phurup ki Oiba Apunba Pangal Sagattuna ACHUMBA LAMBI AMASUNG WAKHALLON AMAGI MAKHADA PUNNA LEPMINADUNA THENGNABA MATHOU Tai HAINA MAMANGDA LALHOULUP AMAGI CHAIRMAN OIRAMBA SANAYAIMA PHONGDORAKLI Wafam asi sagnayiraba kayagi mitam yekpada thoidokna maming leraba mayeng lambam thoibani yekpa SANAYAIMA gi mitam khudol tambaga mari leingana pangthokpa chamba thoram amada makna phongdokhibani Tharam aduga mari leindana Manipurda HOUJIK OIRAKLIBA Fibam gi matangda SANAYAIMA na hai thokliba irang asi Meitei Phurup ki national character da sontharakpagi mami taba malakpa asida kuki kulai paiba singna madugi tanja lobo oina oi matang asida Meitei singna logodaba firep mayek singna chongthoraktuna apunmagi oiba pangal sagatpa ngamlakhe masiga iroinana Manipur gi apunma saktam kaidanaba miyam amatoina mayok yaminari Amaromda Manipur gi apunma saktam ngakna thamdanaba yellow Phurup khudingmak Chana China Amadi Mipan Tangminadun Hingana Lambi Thiba Mathou Tai Maramdi Puari Liglam Chata Yellow Phurup Khudingmak Nungsi Chana Himinaraki Haibagi Ling to Masaka Malay Matangasita Meitei Singna Choco Thodang Lotuna Yellow Maitiki Kundalaita Minaraklaba Phurup Khudingmak Nungsi Chana Himinava Kathopa Magaloina Tabak Tobachangi Maramdi Lepakasi Meitei Singna Choco Thodang Lauraga Phurup Khudingmaki Oina Semgalakibane Masi Kang Yellow Phurup Khudingmak Pun Himinava Yana Lambi Thiba Madi Semagitangai Fadaba Chowna Lay SANAYAIMA Makha Taraduna Masak Maming Ningtina Kangtungaida Kuki Oirangani Haina Chungnavadi Kuthavaki Tabak Asita Utabana Pai Karingba Masak Maming Ningtina Kangpangam Dravadi Club CSO Natraga Police Sinavara Fagani Handak Imphal District Mafamama the Masak Maming Ningtina Kangtungaida Lucy Maring Kobinu PM Mahat Kivadu Nungaitaba Fawi Asiguma Thongasi Phurup Masel Gimarak the land long the Kibagi Achogumachaka Moirakani Haina SANAYAIMA Makha Tana Phongdoke Manipur da leminariba yellow Phurup sing kona kundaraba Phurup sing loinama chana chinana mapan tangnana himinaba natana atopa lambi leiti haibase yamna mek sing wafum de mase amana pamdaba wafam nate oiriba filmna historical level process amada lamnam asida khunda leita lakhiba dum Phurup sing aduga loinana yellow Phurup sing loinana Nasi Manipur and Lady Film Sister. I talk about him never lambi later. I was say, I could one of coming out of that. Masi Wafama say, Kangna, I could him in never lambi. We talk whenever, Tim never, almost semi never. I die have say, Yam single Wafam. The Masi Wafam says that Nasi Meitei Phurup na Meitei Phurup go with Philip Colonana. Meitei Phurup Kanjana Honava, Apunba Pangal Sagattuna, ACHUMBA LAMBI Paring Amada, Akoi Loinamak, ACHUMBA Wakal Paring Amada, Punminava, Lebinava. Yet Oi Faidonatava, Dungmang Mafongkangna, Lebinava, I say, quite the enemy of them have say, I'm kind of